Hello guys, rimchakso sakantikon angni gitalgipa video-ona ripengrang, Jonseng FF-ni YouTube channel na·song sakanti sakprakon dikna dal·e angna saksa YouTuber, gamer YouTuber challenge on·atengana, dikemingna sawachim ora, Tronibat FF na·song sakantian ma·singen Tronibat FF-ko, nikna Tronibat FF angna challenge on·atenga. YouTube-chi angko mai kattarangko agane bia challenge ka·atachimo, challenge on·atachimo anga uko accept ka·soenga, dikemingna 4 days ba 5 days-rangni gitarang ong·engako nabna amide check ka·pilkuchenga, dikemingna angna challenge-ko on·ani angaba mijoni jutondi ka·engamo. Indiba anga, aro anga maiba aro custom aro kal·eminade angade somai man·ringja. Bini challenge-ko accept-de ka·achim aro try-de ka·e niachim. Aro angade bia aganengamo, na·song bini aganako challenge on·atako nikkuchangode angni video-ni link description box-o bini link-ko on·atengamo, video-ni link-ko. Dikemingna na·song check ka·na gita man·gen, uko re·ange nina skang oe angni agana kattako bon·e knachingbo. Tiona Tronibat FF-ran dake aganenga. Jonseng FF nang·na challenge on·atenga, na·a uko accept ka·sobo, accept ka·soam ka·sojamani agane bemo anga accept ka·soa, dikemingna accept-de ka·soa, dikemingna da·o anga try ka·enga, dikemingnade da·o anga ia video angni joton ka·gipako ba krenggipako mo, angnade neng·e nikjok bini challenge-kode, maiko bia angna challenge on·achim, gun challenge on·ata dikemingna M82B-chi, ia glue naponggipa silaichi, ichi 4 kill ka·emna booyah ra·kan aganatamo. Brother Tronibat FF, dikemingna da·ode anga uko joton ka·e nienga da·ode rank-o, iaba BR rank-o dike solo-sa. Dikemingna angni phone-de salorangde record ka·e kal·ode phone lag ong·a, bo phone-an lag ong·a. Dikemingna ade gundade nom·genkon, da·ode heroic star ong·gnisan sokkuenga jokana, gunda nom·naba donga, aro start ka·a dongjahani, bijani heroic-de soka. Dikemingna kal·bebegipa ong·ode, push ka·begipa ong·ode, angaba master-rang soknaba donga, haida star rongbongarangde soknok, master-rangde sokna bang·ja nokming. Dikemingna anga kal·a dongjajok. Gundade nom·aia, solo-o start ka·rongjajokodemo. Baitaba jasarang, jasa uangna am·pilongjok solo start ka·gija, da·ode anga try ka·e nina. Tronibat FF-ni challenge-ko complete ka·na man·a man·jama M82B-chi. Iaba 4 kill-na. Da·ode bini agangipa, brother Tronibat-ta ma·sijokmo. Bia video taripilatam, taripilatjama. Ong·e nikja, ong·e nikja video taripilataikanjok. Dikemingna 4 kill ka·emna booyah ra·kan aganachim. Dikemingna 4 kill bate booyah ra·oba ong·aiama, ma ong·jama. Uko agana man·jama aro solo kal·ango bot-rara ga·ak maikin ga·ak pilangaba ma·sijajok. Ja·mande anga ia video-kode matchotede record ka·ja, mainanoba matchotde record ka·a, misti ichiko record ka·pilaro da·o gita joljol record ka·angjaro start ka·ona joljol. Da·ode na·song niangaibo bot-rara ong·oba na bot bang·genchimoba anga kal·gija dongchipiha bang·akon ine chanchiajok aro gunda rakani gimin M82B-charade siatna man·ja kema heobar ripengrang. Da·ode na·song video-ko joljol niaibojok hai. Da·ode angade aeroplane-o bilbaengjokmo ripengrang. Dikemingnade Tronibat FF-ni challenge on·atako complete ka·e nina. Mane dapade complete ka·na joton ka·e ninamo. Man·aba man·jama dikemingna anga inode Google ka·rangonasa direct direct mesokatengjok maina video-rang agre ro·gen, na·song video agre ro·oba nien nijamo. Da·ode ino gundade rakani gimin angade M82B-kode man·jokchim indiba maibachi gochakataigjok ekchimetchi. Ma·sichakabjokmo gunda raka. Dakpile try ka·ba bus-ko complete ka·na man·sokgenmo. Da·ode anga bot-ko godik man·jok saksakode. Maikin anga asole inoba saksa dongani mande donga iano, ino. Wai, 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 nanga chujenga. Wai, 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 guna mojok angkode. Oh, bhai sahab. Ayo, da·ning skuri hona ngata juk. Ayo, iaba bot hama. Maiki dal·de bang·e bot on·enga. Ma, brother Tronibat-ni challenge on·atani gimin angnade bot party akenjok de, mo bot party jok bot-ko. Asole anga solo start ka·rongbaja, aroba squad-oba start ka·rongja, na·song nikengenmo. Heroic star ong·gni dongako. Aro angade heroic star ong·gni maike dongchipengachim. Ango network namjaenga, da·rorode network namjaenga, sel dakenga, kal·jaenga, aro plus maiba rank-o start ka·ja, network namgenchimoba custom kal·na nanga, da·ota video record ka·na nanga, video edit ka·na nanga. Uni gimin rank kal·na somai man·paja, anje rank player ong·jani gimin rank-ode kal·naba changja. Aro M82B-kode jakba jakka rongja ripengrang. Da·ode anga ino biko rush ka·engachim, M82B-chi gunanimna. Chigimna angni jako ekchimetba dongchabane. Wai, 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 wai. Iaba bot-ko nisarikchabangachim ede, on·sede pro ong·kalakon mo ripengrang. Pro dakkalgipako, andakemnade ukode ekchimetchi guatna man·rongjok ei. Indakemna brother Tronibat na·a ia video-ko ong·e nikjagenchimode kema ka·ebijok, aro inode angko an·chi kongbang kongbang dake gugub ong·ani gimin angkode siatgen okkarimna ekchimetchi bik guatjok. Da·ode anga ekchimetkode jakkalangjawa. Da·ode M82B ge·sa sandingachim nikkujaenga. Iaba bot-sa nibo. Angna dal·de party man·chaengjok. Ayo. Punggni guanan direct direct share ong·a da·ningmo. Ia maibaora video-ra Tronibatni challenge-ko complete ka·a niengachim diba bia ong·e nikama ong·e nikjama ma·sijamo. Ia mai ong·enga ripeng daktokengakonde. Iaba bot-rasama. Bada sakbri dongakon inon sakbri donga wai aro da sakgni dongkuenga. Aia maike skuting nangje. Aia. Ai sakbonga dongaha. To ime 2v2 guararanga baita sak ong·jok na·song ma·singen. Eksi match-chi godapagipangara sakgni godapamo, dode. Ime 2v2 sakchiat ong·jok, Tronibatde sak baita. Oh, saksni ong·a daka akchokmo, ime 2v2-rara goa, nikimna Tronibatde angode aganachim. BR rank-o sakbri kill ka·e booyah ra·na nanggen imnamo, dode angade bang·e guengjok, indiba bia ia video-ko ong·e nikam ong·e nikjama. Bia video taripilama taripiljawama ma·sija. Angade ge·gipin video-de man·jawajokon, maina iano anga angnade bot dakara patijokmo, maina pro ong·kalgipakode angade man·srangjawa angade maina tol·aigen. Bot dakarangba ainode anga maibako ime 2v2-ko aro ge·sa briatsrangna am·enga iniko. Dade ge·gni dongjokmo. Dakgrik dakgrik angona anga salso dataina jokne, na·song video-ko minit 10 mangmangkon bon·e nina aratoka anga ma·sia na·songko. Jekone dade adi beta minit gimik gimang minit 10 namakon minit 8 second 48 dongamo. Ino anga loot box-niko alamala medikit-rang ra·na nimna atchongachim inoba angko banoba timi donggipa namkalgipa guatane iara, iara nibo. Sina an·chi dingsa mangmang hanjokmang ia jokai ha jokarongjokmo ripengrang. Asolde anga chanchiaro da·sio first bot-rarako gudiganigimin. Adode anga rakkalgipako gobade baita sak ong·jok. Sakgni gobajokbamo eksi match-chi. Aio, iaba bot sahoma. Ai, glue wala-ha. Hai, bot-de ong·jakon iade. Tikna BR rank-ode bot ong·genchim ong·oba, bot-rara on·genchim ong·oba nang·na pati gakgenchim ong·oba, changgipin na·songba dako gakdikenggen anga chanchia. Aro na·song Rajmangni video-ko niangode nikengamo, Rajmangni video-ba nike daka. Basakobade bot-rara patiero. Ari suk ong·enga bot-ko gunaba. AWM-chi pongsarang gueruna suk ong·aromo. Asolde BR rank-o jikdeba nang·na bot-ko on·genchim ong·oba raka dike namkalgiparang sakbri, sakbongare dongtelaine. Sakgittam, dongja dongja ineba sakgittamde dongtelgen. Baroba nang·na godik man·aigen, da·oba ia saksa rakgipa donga. Da saksa ganda hanjokming, dade iming dakgrikan anga ru·utgnok. Biwalde. Biwal ru·ut kal·a hem dakgrik, dade angni glue gale dona ichapbik katanggnok biangko nikgrik ama nikgrikjama, gudi gorik cheng·aming. Yei, chako bidangkode. Ni donga dakonga. Wai, nike dajokma. Ripengrang adikode game-o ichi recording-gipanikosa on ka·pil, on ka·ai donkamaro, on ka·kampaniksa record ka·pilengane. Dade anga last final reming 1v1 dakgrik shooting-jok, dade biko amgenma, ongko amgenma. Man·a dipate anga ime 2v3-raraha gue nina nangjok, ina skangba anga kal·achim. Ina skang kal·oba anga booyah ra·ja. Uni gimin anga ina skang kal·gipakode video-ba record ka·pilchijokmo. Dade anga inode bikode amnade try ka·e nignok. Na·song ma·sia booyah ra·ako upload ka·enga nimnamo. Anga namade ama oe agan paitjok ta·ning. Lekin ripengrang markum gin hei rakade rakale ho ho ho. Oh, nangchipenga. Oh, aro oh, chiko bangjok. Baitaba pongna chikoba headshot mariatnani tik tike. Ho, booyah. Dade Tronibat FF-ni challenge on·atpakode complete ka·nade man·jokmo. Bede sakbri kill ka·e booyah ra·akan aganachim anga dade sak 14 gojok. Tengna nisongba sakani mitela. Man·a dipate ia video-ko share ka·atbo, Tronibatna ia video-ko nigenchimode comment ka·atbo. Ong·ode ong·a, ong·jade ong·jamo nang·ni ska sajok ide. Bye bye.